Angie. Angie. Aquí. Angie, Angie. Stop. That is far too quiet. You know it's too quiet. You know you can do better than that. We need you louder, clearer. We need you shouting like you've never shouted before. Bobby in the Guildford Lions, Marlon Fiestas 2011. Let's try it again. Sí, hay un chorro de policías, pero un chorro. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oigan, Que me devuelvan la lana, güey. niñas, vengan, chicas, oigan, sí, a veces estas cosas pueden salir mal y la gente sale corriendo, entonces tienen que hacer las cosas bien rápido para irnos corriendo. Y lo bueno es que no somos fatalistas. No, Aquí lo que hacemos, inmediatamente llego, me pasas el trípode de la cámara. Y agarra enfrente y empiezo a brincar. Exactamente, compadre. Quien venga aquí ya se van a Me hacer como gusta la la manera, me gusta la manera en que piensas. Ustedes se paran atrás mío y solo voy a ir saliendo así volando los güeyes. no, vas a poder con todos, vas a poder con todos. Ah, No, pero es que siempre me da mucho miedo porque y es demasiada gente. no, pero sí, pues hay que salir por allí. Sí, o sea, No, entonces lo que tenemos que organizar es la huida. ¿Quién agarra a quién? Y agarren. Es más, tú deberías sacar a Muse el carrito, porque el carrito que se queda ahí. Sí, en serio. Es para la música. Es la música para los fuegos artificiales. Fuego artificial. ¿Ah? Estoy viendo arriba, mi amor. Oye, Todo. ¿La trajiste? Ah, perdón. Hasta enfrente, Angie, hasta enfrente. ¿Qué hago? No, ahí Diego nos comparte el videito. Bonito sería tomarles una foto a ellas así, sobre la espalda.
Angie, ¿te gustaron los fuegos artificiales? Sí. Préstame la lamparita, Isa. Gaby, esté para acá. Para Tantito. apuntar. Es que no las veo. Préstamela tantito. So, Angie, ¿te gustaron los fuegos? Sí. ¿Sí? ¿Mucho o poquito? Mucho. ¿Y por qué te cargas de mami? ¡Mua! Tiene la avalancha ya. Ya viene la mancha. ¿Cuál mancha? Dice, ya viene la avalancha de gente. Ah, no. Ya viene la lancha. Falta un poquito, mi amor. ¿Cuál? No va a venir la avalancha de gente, no te preocupes. A ver, Charlie, saluda. Hola. No, pero así no me reconocen. No, perdón. ¿Te gustó, Monse? ¿Te gustó? ¿Así? Ah. Chiquita. ¿Te gustó? Mande. ¿Quieres usar mi linterna? ¿Eh? Sí. Ok, dile adiós a tus abuelitos porque ya te... No, a tus abuelitos, mi amor, el video va para tus abuelitos. Mándales un besito. Bye.